Иштта кхин керланаш бовлу тӀаккха. АллахӀ Делан кхел йоцчу кхечу кхеле ваха магош, тӀагӀут кхеле ваха магош, и керстанал магош, дин чуьра аравоккхуш долу хӀума магош. Аьлча хӀара ширк ду олу цара, амма кхин ширк магадо цара. Дела воцчунна кхечуьнга мегаш, кхайкха мегаш ца хилар, и ширк до, эцу тӀехь реза бу уьш, амма хӀокху меттехь керстанийн кхеле вахча хуьлуш долу ширк и магадо цара. Юха кхинаш хуьлу, изи мага ца до цара, амма керстанахана балха ваха магадо цара. Нагахь санна хьо алапана дуьхьа вахана валахь, тӀаккха хьо муртад ца хуьлу бохуш. И тоба ю, хӀара тоба ю, важа тоба ю. Ша берриге тилбелла галбевлла бу. Ша берриге тилбелла галбевлла бу. АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга мегаш дац кхайкха. АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга деха дац мегаш. АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнна тӀетовжа дац мегаш. АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнна хьукам дац лело мегаш, я харжа а, я тӀеваха а. АллахӀ Дела воцчунна кхечу тӀагӀутан царна болх бан мегаш дац, иза а, важа а, и ша дерриге ширк ду, и мегаш ду бахар ширк ду. И мегаш ду бохуш верг ширк деш ву. И АллахӀан хьакъ ду, цара дӀа ца луш долу, къуьйсуш долу. И ду и ша дерриге, екъаелла тобанаш ю уьш. Екъаелла тобанаш ю уьш, цхьаъ вукхул ирча йолуш. Массара а цара лелош дерг, магош дерг ширк ду. АллахӀаца накъост вар. Вал-Ӏиязу биллахӀ.